пічікке киріл парған хоостыра 100 чыл мының алнында, мындағох соох орай кӱскі кӱннерде Семён паза Анастасия Чирковтарның ӧтіг табыстығ ӧкер хызыҷах ах чарыхха тӧріп парған. Клавдия адап салғаннар аны. Соонаң ӧс парғанда ол Хакас театрының чарых чылтызы пол парған. 9 ноябрьда Александр Михайлович Топановтың адынаң Национальный театрда Россияның чон артизі Клавдия Семёновна Чаркованы сағысха киріп, хумартхы тоғазығ полған. Мында чон хынызына турысхан артисттің туған-чағыннары, аны пілген чайаачы улус, сценада хада тоғынған нанҷылары паза чииттер чыылыс парғаннар. Клавдия Чаркованың чуртас чолынаңар чоохты Людмила Угдыжекова пастаан. Леонид Романович Кызласовтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейінің тоғынҷызы саблығ актрисаның олған тузынаңар чоохтаан. 7 частығда іҷезі чох халған хызыҷахты хакастарның иргі чахсы кибірі хоостыра тайызы Роман Афанасьевич Кызласов сӧбірезінзер алыбалча. Іди Клавдия тайызының ӱс палазынаң хада харындас-пиҷе чіли ӧсче. Тоғазыға килген Клара Романовна Кызласова олар чуртас тооза ынағлазып, удур-тӧдір полызыс турғанын таныхтаан. Ирте ӧкіс халғаны, чуртастағы аар чобағлар паза туған-чағыннарның полызии Клавдия Семёновнаның хылиин пиктеп салғаннар. Кічігдең сығара ол іҷе-паба чох халған. Анаң анда позының тайызында чуртаан. Анаң соонаң, ниме, репрессия кір парған, ол тайызының репрессия кір парған. Анда чазынып чуртирға кирек полған. Чуртас анаң, ниме, ӱгренерге парысханда, Ленинградса ӱгренерге парысханда, анда чаа пасталыбысхан. Анаң андағ чобағлар аны, ниме, чыыл парған тирге кирек. Анаң аның чуртазы хайди хылығы даа аның пазымнығы полған. Артых позых ниме чоохтабаҷаң. Ниме, кізее мисет поларға хынмаҷаң, анзын мин хабарта пілчем. Ну вот, андағ омалығ кізі полған. Пу тоғазығда ідӧк Клавдия Семёновнаның чеені Людмила Борисовна Бутанаева араласхан. Ол хынған пиҷезіне чарыдып кинде пас салған. «Ікі чылтыс, ікі чарых чоох» адап салған ол чайаачы тоғызын. Мында Людмила Борисовна Хакас театрының ікі саблығ чарых чылтыстарын, Клавдия Чаркованы паза Алексей Щетининні сағысха кирче. Піс кӧзідігде ідӧк ол кинденің хайзы чардыхтарына тӧстен турарбыс. Іди ол пасча: Чиит хыс школадох театрда тоғынар сағыстығ полҷаң полтыр. Че тайызы аны садығ кирее тартхан. Іди Клавдия ачых турадағы садығ техникумын тоос салған. Соонаң Ленинградтағы суғ транспортының академиязында ӱгренчетіп, ол театр институдында ӱгренчеткен чир-суғҷыларына тоғас парча. Оларның полызиинаң артистке ӱгренерге кір полча. Ол тустарда Клавдия Семёновна дневник апарҷаң полтыр. Анда театрдаңар, артист тоғызынаңар кӧп чапсых сағыстар пасча. Халғанҷы танығ 14 июньда 1941 чылда пазылған. 8 кӱн пазынаң «Илбек Адалығ чаа» пасталыбысхан. Хада ӱгренген ооллар пос кӧңнінең чааға парыбысханнар, хыстар хурчахха кір парып, Ленинградта халғаннар. Союз театральных деятеллерінің анда хайдағ-да ниме полған, передачалар идерге пістің, ниме, тігі парыбысхан арғыстарыбыстаңар. Аннаңар мин анда Клавдия Семёновнадаң чӧптезіп алып, аның туразында, ниме, кӧлең чыылып алып, чоох апарҷаңмыс. Анда мин аны пасхам, мындағ ниме полбаҷаң ма зе. Анаң аны ещё расшифровывать полҷаңмын ол туста. Йо, Худай, хайди иреленгем. Вот ӱс передача иткем. Аның анда даа ол туста хайда-хайда кӧп, ниме, архив полған. Прай сомнарын сығарып, прай чоохтаҷаң. Чаа тузын ол тың чоохтирға хынмаҷаң ноға-да, ол чаа тузын. Че, Маша, че, аны, ниме, хыйа сал салаң тіҷең. Ленинград хурчаанда андағы чон хайди махачы тудынғанын піс аймах чоохтардаң, кинделердең пілчебіс. Людмила Борисовна киндезінде ол тусха ідӧк хысхаҷахти теелче. Анда ол Клавдия Семёновнанаң кізее аяачы хылиин іле таныхтап салған. Мин ӧрінчем чииттер килгеніне, олар исчелер, хайдағ пістің илбек актрисалар полған. Клавдия Семёновна Чиркова килгенде, ниме, хайдар ниме иткен, блокада соонда ол, ниме, заикаться полған. Аннаңар ол чахсы ла тың на родар ойнап полбин турғам тіпче, хакас тілін тың ӧтіре пілбеем тіпче. Иди чоохтаҷаң. Че мин ӱгрен алғам прай. Ағаа хоза ол блокадница полып, піс ӱзекчеткен туста, ниме, хайах алай сосиска пирҷең мағаа. Синің, тіпче, кічіҷек палалар таа даа даа чыстап алзыннар. Анаң сосиска, газета урап пирче, хайах урап пирче, мин аны хаҷан даа ундубаспын. Клавдия Чиркова Хакас театрынзар 1942 чылда килген. Паза 35 чыл театрға прай чӱреен, хынызын пир салған. Ағаа читіре ӱгренерге киліспеен дее полза, ол позы кӱстенгеннең сценада хада тоғынған арғыстарынаң ӱгреніп, пӧзік чидіглерге читкен. Полған на оманы харазып, мында чоохтирға кирек, кизі тоғыр омаларны морсыныстығ толдырҷаң. Кӧрігҷілер аразында арса аны сценада кӧрген кізілер пар полар. Клавдия Чиркованы ойында кӧрген кізі паза хаҷан даа ундутпин, чӱреенде ал чӧрче тіп чоох апарғаннар пу театрдағы тоғазығда. Театр чорыхтарға чӧрзе, Клавдия Семёновнаны туған чіли удурлаҷаңнар. Аның илбек ролі, ол, ниме, пу іҷе. Чингиз Айтматовтың «Іҷе часхызы». Ол аны тылғанайда, ол хайди халғанҷы кӱннерге читіре ол нимені чоохтаҷаң, хайди ол оолғын, ниме, чааға ӱдесчеткенде чізе, ол пӧріктіг сыхчаң хайди, я. Аның ол, аның улуғ илбек ролі, ниме, «Ночь лунного затмения», «Танкабике». Паза аның илбек улуғ рольлары «Мурзовецкая». Ол аның ойнаан хакас ойыннарда ол прай ӧӧн рольларын ойнап салған. Чібекті ойнаан, Аннаны ойнаан, пір туста Порчоны ойнаан, чізе, аннаңар хайди тирге, ол пістің, хайди ідӧк, хакас драматургиязында ӧӧнінде Акунда чізе. Чир ӱсті чалбах чӧрчетсін. Ол чоохтанған чоохтар амға читіре. Че, ниме, каканың ипчізін возраст ойнабады паза. Мин сағынғанда, ол чіли ам даа ойналахтыр кізілер. А аның иптеп чооғы чізе. Я, чир ӱсті чалбах чӧрчетсін. Возрастың чооғы. Мағаа сценада аның хада ойнирға киліскен, талант тӱскен, хайди тирге, пу Шулбаева Валентина Гавриловнаның «Сын мӱӱзі» ойында ол минің чаҷым полған. Аның соонаң «Хынысха ла састырбада», ол ідӧк анда Клавдия, ниме, Клара Егоровнаның, ниме, пиҷезін ойнаан, ноға син арах ісчезің тіп чізе. А паза мағаа талант тӱскен аның юбилейінде, 60 чазы таныхтапчатханда, пу «Пӱӱрлер паза хойлар» ойында ӧӧн рольды ойнирға. Аннаңар аның амалығ чооғы, аның театрға хынызы, ол халғанҷы тусха читіре театрзар чӧрчең. Пірдее ойында ойнабаза, ол килче иптеп репетиционный залзар, ізік асча, кӱлінче, пром тастаңар, ниме, тибес чізе. Аның пірее ниме чоохтан, ниме, одырып алча, парыбысча. Че мин пір чоохты чоохтап пирерге сағынчам. Клавдия Семёновна Чиркова тың хынған Александра Кассоның «Ағастар тура ӧлчелер», «Деревья умирают стоя», да, ниме, уҷаны Эухенияны ӧӧн рольны ойнирға. Аның, аны Василий Иванович алғанда, ӧӧн рольны ойнапча Клара Егоровна. А мин ылғап ала, мин пілчем, ол хайди ағаа тимненген, хайди ол пьеса хынған. Анаң мин тіпчем, ноға, тіпчем, парып стол сап, тібинчезер, сірер чон артистказы. Анаң тіпче, ча, тіпче, Света, чах, мин аны 100 хати ойнап салғам. Хайдағ сценада. А ол тіпче, сағызымда чізе, сағызымда чізе. Паза ол уғаа хомзынған, хаҷан Россияның чон артизі тіп аарлығ ат алғанда. Хомзынған? Хомзынған. Йо, тіпче, ам хаҷан, тіпче, пу аарлығ атты мин чоныма алымымны пир салам. Ну, ниме ӱчӱн, тіпче, ам кир парған кізее мындағ аарлығ ат пирчелер. Минің ам кӱзім чоғыл нандырарға. Мин тіпчем: Клавдия Семёновна, сірер чуртас тооза театрда даа прай ӧӧн рольларны ойнапчазар, сірер блокаданы ирткезер. Чаа, Светаҷах, тіпче, театрда ирткен тус чоғыл. Пӱӱн, ам, сағам. Аннаңар, хайди тирге, аның омазы минің чӱрегімде халған, мин сағынғанда, андағ артистка полғанда, ол, ниме, хайди тирге, театрда пик турҷаң. Ідӧк улуғ хыныстаң аны сағысха кирче Хакасияның саблығ чайаачызы, драматург Валентина Шулбаева. Андағ илбек актрисанаң пастағы тоғазығ хаҷан даа сағыста халған тіп таныхтапча. 67 чылда мин ӱгредім тоозып алып, «Ленин чолы» газетазар килгем тоғынарға. Анаң пастағы кӱніндӧк мағаа чахығ пирібіскеннер. Пар, тіпчелер, Клавдия Семёновнаның чуртынзар, и пас кил, интервью алып ал Алексей Тимофеевич Щетининнің, аның апсааның арғызының, интервью алып ал аның тоғызынаңар. Ол, тіпче, уғаа илбек артист, иптеп чоохтас, тіп, Семён Константинович мині иди хызанапсхан. Анаң мин килгем, анаң изіктең кіргемдӧк, Клавдия Семёновна, ниме, уғаа сіліг кӧгенектіг полған. А мин істімде сағын салғам, а, сағынчам, пу артисттер ибде дее хайди сіліг тонанчалар. А піс ибде халатлығ кис салчабыс, а ол хайдағ сіліг тонан салған, хайдар сазы иптіг, прай позы иптіг, а уғаа чалахай. Мин чоохтазып аларға сағынчам, чахығ пиргеннерді пазарға. А олар мині столға одыртып салғаннар, хайдар сыйлапчалар, чоохтасчабыс. Анаң мин интервью алчам Алексей Тимофеевичтең, аның чуртазынаңар, аның тоғызынаңар, рольларынаңар. Ол прай чоохтап пирген. Анаң Алексей Тимофеевич тіпче: «А ноға син минең не сурчазың? А минең хости син таныпчазың ма?» Ойнап иди тіпче, анаң тіпчем: «Таныбин, ол хайда таланнығ артистка». «А таланнығ полза, ноға анаң сурбинчазың, хайди ол тоғынча, ниме ол читче? Анаң чоохтазарға кирек». А мин тіпчем: «А мағаа чахығ пирілбеен аннаңар пазарға, сірердеңер ле пиргеннер». Анаң Алексей Тимофеевич: «Анаң полза че, — тіпче, — ол минең ох артых таланттығ, ол минең ох артых рольларды ойнапча, ол мағаа тоғыста, — тіпче, — полысча. Син аннаң чоохтас, син минің тоғызымны, — тіпче, — пілерге сағынзаң, иң не пастағы сын паалағҷы полар Клавдия Семёновна». Анаң мин Клавдия Семёновнаң ідӧк кӧмес чоохтазып ох алғам. И пасхан материалымда кемнің сӧстерін пас салғам. Алексей Тимофеевичтең, хайди ол ипчізін махтапча. Валентина Гавриловнаның чооғы пу ікі чылтыс, ікі чарых чоох киндені киречілепчеткен осхас. Паза Клавдия Семёновна Чаркованың чуртаста хайдағ полғанын сах піди чарыт пирче. Михаил Еремеевич уғаа хынҷаң полған чоохтирға Клавдия Семёновнадаңар. Клавдия Семёновна полған пастағы хонығы. Ол піске, ниме, тахпах сарнап пирген Клавдия Семёновнаңар. А ол тахпахты кем пілген, ундул парған, пас саларға кирек полған. Сағызымда ла халған: Уйбат чазызының хызызы чӱреемде хас-хаҷан даа халар. Ол ла сӧстер халған. Анаң, нименең, піди тіпче, мин, тіпче, пасха даа кізілердең кӧп палғалысхам, чоохтасхам, нименең, ипчі дее улустаң, тіпче, мағаа киліскен айғазарға. Че Клава осхас кізее мин пірдее тоғаспаам. А хайдағ, тіпчем, ол полған. Ол позынаңар, тіпче, хаҷан даа сағынмаҷаң. Ол, тіпче, пол кізілердеңер ле сағынҷаң, вот ағаа полыс пирер кирек, анда андағ ниме пол парған, мында туғаннарын прай пілҷең, ырахта туғаннарын прай тіпче пілҷең, оларға хайди даа чӱреенең, чілиинең полызарға тіпче харасчаң. Артисттер тіпче, піс анда кӧп тее ахча тоғынмаҷаң полғабыс, позыбысха даа читпеҷең полған. Че тіпче, пірее, ниме, городта ба, алай пірее позының чирінең, Ойбат чирінең килген кізілерді кӧрзек, ол тіпче ағыл килҷең ибізінзер. Пар-чох чиизібісті, піс позыбыс чиҷең чиисті, прай тіпче оларға азырап салҷаң. Анда ол туста тіпче чиистең сала хатығ полған. Амғы тус полбаан, полғаны тіпче ипек хыри, прай тіпче саннығ полған. Аннаңар тіпче Клавдия Семёновна ол илбек ипчі полған. Чӱреенең илбек, уғаа парсах, прай, тіпче, и мағаа идӧк, тіпче, минің кӧңнімні, тіпче, ол кӧдірген ойыннар пазарға. И мин, тіпче, позымның ойыннарында аның омазын читірерге харасхам. Клавдия Семёновнаның омазын читірерге. Андағох ол хайдар хормачы арах полҷаң, суулах арах полҷаң, чоохчыл полҷаң, прай пу нимелерді, тіпче, мин позымның матырларымды, геройларымды пирерге харасчаң полғам, сын кӧзіт пирерге пу чуртасты. И уғаа алғыстапчам, тіпче, чуртазымды Клавдия Семёновна тоғасханда. Россияның саблығ артизі чуртаста чееннеріне най парсах полҷаң тіп сағысха кирген Людмила Борисовна, аннаңар ол пиҷезін аарлап, улуғлап, мындағ тоғыс пасхан. Людмила Клавдия Семёновнаның хада тӧреен пиҷезі Степаниданың хызы полча. Паза оларның хада тӧреен харындазы Константин полған. Олардаңар пу киндеде пазылча ох, че ӧӧн чоох саблығ артистеңер Клавдия Семёновна кізі кӧңнін чайаачы тоғысха чахсы кӧдір пілҷең. Ағаа киречі паза пу кӧзідім. Сарналбаан сарынны ниме чіткенде, турғысчатханда, минің пірдее, ниме, пазылбинча сыыт. Кем, Василий Иванович, режиссёр, ол турғысчатхан, минің прямо хысча, пас, пас, хайдар кирек. А мин, тіпче, мин поэт нимеспін нооза, хайди пазып алам. Анаң ол чоохты искен Клавдия Семёновна. Клавдия Семёновна мині хығырча: «Кил театрзар, Валечах», — тіпче. Анаң килгем театрзар. Клавдия Семёновна кӧп чуртастаң алылған кизектер чоохтап пирген. Хомзыныстығ, ӧріністіг хайдар ниме ит. Анаң хығырған Роберт Рождественскийдің кибелістерін. Хайдар чахсы хығырған. Мин, нименең, чӱреем ӧӧр кӧдіріл парған. Кӧңнім хайдар ниме, ырыстығ полғам ол минуталарда. Анаң мин олох харазын кил прай сыытты пас салғам. А иртенінде сығдыратчам Василий Ивановичха, режиссёрымға. Василий Иванович, тіпчем, сыыт пазыл парған, нименең, киліп хығыр пирим ме сірерге? Анаң тоғазып киліп хығыр пиргем. О, хайда чахсы пас салтырзың, тіпче, хаҷанох паспин мындағ. Анаң, тіпчем, Клавдия Семёновна полыс пирген мағаа пазарға. Ол, тіпчем, кӧңнімні хайдар чайладыбысхан. Паспаста кізі кӧрі пас салар андағ тоғазығ соонда. Аның соонда ол минзер чуртымзар алып кил парған. Чуртымзар алып кил парған. Піс пазох кӧп чоохтасхабыс театрдаңар, артистердеңер, кӧп ниме чоохтасхабыс. Анаң нименең, ол чоохтапча мағаа, вот наа темалар кирек. Пу кізі кӧдірбеен темаларны кирек. А хайдағ темалар, полған на кізідеңер, тіпче, пас саларға чарир ойын. Анаң хатхырча, минің чуртазымны алып алза, минеңер дее пас саларға чарир. Полған на кізінің чуртазы, ол, тіпче, азых книга. Ол илбек чуртас. Полча ӧрініс, хомзыныс, прай нимені аны тіпче, пасчатхан драматург кізее сизініп, пір чыы тартып, тіпче, кізілердің сӧстерін, мындағ ӧтіг сӧстерін, тіпче, сағысха киріп, пазып одырарға кирек. Ниме, а сірернің, тіпче, сарналбаан сарын уғаа чахсы пазыл парған. Тоғазығда саблығ актрисаны сағысха киріп, Клавдия Семёновнаның чуртаста даа, театрда даа кізее ачынар, полызар хылиин пір ле кізі таныхтабаан. Тиктең нимес ол областьтың, городтың чон депутадына кӧп хати табылған. Тоғысха тӱгеде пирт салған позы андағох таланнығ, кӱстенҷік чииттерге полғысчаң. Мағаа талан тӱскен аның, хайди тигі, ол минің улуғ нанҷым полған. Улуғ актриса, хайзы мині ӱгреткен, хайди театрда тудынарға, хайди поларға, хайди рольларға тимненерге, хайди, ниме, хайдағ ниме хайарға кирек кізее, я. Аннаңар ол тіҷең хаҷан даа, ниме, мин ізенчем сағаа, мин киртінчем сағаа, аннаңар гримёркаларда алып чӧрбе, андағ-мындағ нимедеңер репетиция тузында, ойын тузында чоохтаспа, кір, одыр, тимнен рольға. Аның пу сӧлеені минің хулаама ам зе истілче, аннаңар мин иди чуртаста тудынарға харасчам. Киліспинче пірееде. Ағаа хоза Клавдия Семёновна иҷемзер кил парҷаң, олар иккелең чай ісчеңнер Вера Николаевнанаң хада. Ол кинода мині кӧрген, «Лунная ведьма» премьеразы соонда ол пісер киліп чай іскен иҷемнең хада. Аннаңар хайди тирге, ол иҷеме позының сомын сыйлап пирген, ниме, алғыс сірерге, Вера Николаевна, пу Светаның ӱчӱн. Мына пу сасха іліндірҷең, хайди чалыңмастар, я. Мынзы, ниме, Екатерина Павловна Начинова ни ол. Екатерина Павловна Начинова, ниме, хаҷан тың ағырыбысханда, Клавдия Семёновна Чиркова пирібіскен. Клавдия Семёновна Чиркова пирген кемге, ниме, Клара, и чоохтаптыр: ойнабин сыхсаң, Света Чебодаева пирібізезің. Клавдия Семёновна чізе. Аннаңар мин аны хайдар хайраллап, пірееде ойыннарда мындағ кирек полза, чізе, мағаа кӱс кирек полза, састарыма ілдір салчам. Пу Начинованың, Клавдия Семёновнаның нимезі. Паза холымда пу, ниме, піліңніс, я, ол ідӧк ани, Клавдия Семёновна, Екатерина Павловна Начинова ни. Аннаңар пірееде сағынчам. Но ниме, мин чізе піди, мині тіпчелер. Но ниме, ол ла иргі чирде хаслан чӧрче, ол ла парған тустаңар чоохтапча. А мин сағынчам, арса, пу нимелер мині иди итчелер, иди чоохтанарға, ӧрінерге чізе, пістің чолыбыста, минің чолымда андағ илбек артистка Клавдия Семёновна Чиркова, андағ аллығ чӱректіг кізі полған. Паза ол піди кӱлінҷең: Света, хаҷан даа чӱрееңде хыныс сал чӧр. Чуртасха, палаларыңа, иріңе, ибіңе, чоныңа сыны. Хынысчох чӧрчеткен актриса, ол актриса нимес. Арса, пу чалаңмастар Хакас театрының тӧлер палғалызын пик тут парчалар. Соонаң олар ідӧк пос ээзін табарлар. Іди театрның пастағҷылары салған оңдай тудылза, театрның ізестіг таңдағызы полар ла. Чиит улус аны пілбинче. Піс ле, пістің поколение Клавдия Семёновнадаң тоғынарға маңнан халғабыс. Ол, ниме, ирте парыбысхан ол, ниме, сценадаң. Ол кӱзі пар полған аның, тоғынар кӱзі пар полған. Че ноға даа, ниме, ноға телевидениезер кірбеҷең, ниме, сыхпаҷаң ол, тіҷең ниме. Но ниме, ам мин кир парып, мында кізілерні тігі сорығ сырайымнаң хорығдам. Іди тіҷең. Піди кӱзінде 60 частығда ол театрдаң парыбысхан. Че соонаң драматург Валентина Шулбаеваның хай пірее ойыннарында кічіг омалар толдырҷаң полғанох. Клавдия Семёновна театрдаңар кӧп чоохтаан, хынчатхан артистерінеңер махтаан, Аня Туртугешеваны, ол тіпче хайда илбек таланттығ актриса, махтаан Светлана Семёновнаны, пасха даа артистерді. Анаң мин тіпчем, Клавдия Семёновна, сірер пасхаларын махтапчазар, а мин тіпчем, а сірердең артых ойнапчатхан ипчілер аразында, хыстар аразында кізі чоғыл. А ноға, тіпчем, театрдаң парыбысхазар? Сірерге чон хынча, кӧрігҷілер хынчалар, ноға иди парыбысхазар? Анаң ол піди тіпче: чииттерге чол пирергӧк кирек. Мин анда ползам, мағаа, тіпче, ӧӧн рольлар пирерге харазарлар. А пасхалар ӧспестер. Ӧскірерге кирек нооза, тіпче, оңдай пирерге, чииттерге, ӧссіннер. Клавдия Семёновна Чаркова театрда 120 матырның омазын чайап салған, пасча аның чеені. Анҷа кӧп аймах кізі чуртазын чуртап салған ол. Ағаа улуғ кӱс кирек, ол кӱсті хыныс пирген. Кӧрігҷілер дее илбек актриса хыныснаң нандырғаннар. 1960 чылда Клавдия Чаркова РСФСР-ның саблығ артизі, 79 чылда пастағызына Хакасияда РСФСР-ның чон артизі аарластығ аттар пирілген. Паза пу кӧзідігнің тӱгенҷізінде Валентина Гавриловнаның кізі ӱлӱзінеңер сӧстері уғаа килістіріп полар тіп сағынчам. Пілзіннер, Хакас чирінің илбек чайаачы, таланттығ кізілерін. Мин мында Клавдия Семёновна ла итпинчем, пістің и Анастасия Ивановна Тодикова полған, Валентина Спирина полған, Вера Чебодаева, Тодикова Анастасия Ивановна, прай Щукин Анатолий Васильевич, олардаңар пӱӱн сағысха кирер кирек, удаа. Оларның на тоғылах частарында нимес, ол ӱлӱкӱннерінде, а олаңай даа, амғы тӧл ӱгрензін оларның чуртазынаң хоостыра, оларның тоғызы хоостыра, оларның чайаачыларын пазарға харассыннар, оларның чолларын пазарға. Ана иди чонға прай чуртастарын олар чонға чарыт салғаннар. А анзы, мин сағынчам, илбек часка, илбек ӱлӱс. Хаҷан син чон ӱчӱн чуртапчазың, синің сағызың, синің иткен киректерің, синің прай пу чирде чахсың чонда халза. А мин сағынчам, Клавдия Семёновнаның чахсызы, таланты илбек чонда халар. Аны піс ундубаспыс, сағысха кирербіс, чылдаң чылға, чыл ырап одырза, пістең ырах парып одырза, олар піске чағыннаң чағын полып одырарлар.